hai cha khro bu khro mo bo kok tong mo ya kot ma bo ya ka sham muni kothok kok ngdo naro ma tu bi phimani tini muni kothok ne ko nga ai je ga yang lai mani kok do baksa bororo ai je ga ya mangnya tongo kaja bayi kaja gei jiboni wachapano ai je ga ya mangnya ro tongo baksa mangna tongo je mangna ro khai saimano je mangnya ro khai saimeta pam bo khai mangnya phano bo khai mangnya phan saimano bo khai bo mangnya bo khai kisa borok sithaya ta pathaya ya bo hai ta kisa si sithaya pa bo pathaya ta borok sithaya ya bo hai gabrong na ai je ga ya rekha halok bo sana nangla na halok sana nang ai je ga ya bo engkai borok na halok chau hindi di mane engkai babu pula le hinka po ang la wachapa ai ja ya mangnya kho na dereng na renya mani ai ja ya na ba tam tong sa musana ta tei khopro nai saka ngai ba salala sa khoi যখন তে তৈ খং তালো তৈ খং না ai ja ro phai bechi dong khot ba chi di ni ngai ai ja ga ya ro ong khor ka ngai nya yang kham tam boi tৈ khong thang ka khmle nokla saya tolon chime no konjal tam kham tam mai thang kai ba khare chime ri chi tong khapu daksa ko lo chini ko li musawi ga chebenyo ri to khang ta cái bác khâu chế bây giờ nó buổi tiệc khoang nó khám bà có vậy nóc nòng khơi thằng đợt xí cụ bác khá chúng mình một sai trong hàng ta bên nó đào có liu gạt thì giờ ra từ giờ ra thằng ấy một sai tại sao nóc giờ ra phải một sai miếng phải nhắc cái len nhà đi bà cái bà hay cái một sai len măng lần măng gạt thì bà hasam phụ cái bàก็ละcái bức ra xong bộ tổng phó cái lì phản đạo ta in bạch man ra cái bà yang bersama na sida philik jare philik dasa kolai chene kolai musai chomono khaba noko silik hablang ba kemle berichi engko bekra lachi jage engka oh tei khongma tei khogi phaikuri chung musawa tak tei khonga thangpur da musai chongkha phungchai nya borkha tini leng nai thunyai hini le gan ta bo engka bo abuno khkhna ya ta kok si ya ta ri tong ta te kha lakha sida tei khogi phai jat waka sujak phur kai ho leng kha musai maliya musai chongkha phur kai ba thage hai ta buk sim musadi nang batma ongkho dorom sim musai thang ba phur musana na nang ba o tei khogi phai tei waka sujak phur sim musawo ta buk sim musadi aphur ba musana sin nang nang ba ulta sing tongkha ni gan ta hai bar se ai ja yang khai musana nang ga bang musai thang ka ta no ang bo se pa ma mang ya ai ja ai se mang yang ga ba borong na tei khong na ga musana nang ga musai thang ka ta ani tam dus tong bang se thang ta ha ke ri khang ta philik chari philik da ko le cheni ko le ri khapo Lakai sedat awa kasumarok mana khaimarok nori pai phan che musama se thakli ya pu lakai bui engkha nenglek nang kha thinyang kha musaba kha tei khongmani pai khania do wa ya khari khanyo musama ni thagu pai manu musana kha tu musai chong manu hai pa su musana nei ke sa musaka engda ngai ha leng chuka the thinya kha leng nang kha ati hi musaya ga ja hngkai ang tai ayu yu ung li a hinjol jak tong ha tai yang kha ya ba hai hambai aseneng chete ta khoro bokoro ya ba khai ai je aya jiboni ma ngya rok ma ngpuru musa lai meni kok mane sia rnya ne kok ta hambai